Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añí bála así, añár family óite, añár sáñti óite beggún bála así. Arkani United Group ot asé murubbi ókkol, member ókkol, coordinator, ze kessú bái, zedún bái asé, beggún bála táibo buli acá gorí. Tarár fúañti fúañti, tarár family óite, tarár sáñti óite bála táibolla dua gorí. Allar hukum óile beci short time or bútore uggwá asé Malaysia mazé meeting óiye de ibá, ar uggwá Bangkok mazé meeting óiye de ibá, ibár babote añára ki goijjí, hoddúr óiye hoddé yián asé, onoráre zana zaibo. Toi ze meeting or mamala asé, ibár mazé asé añí short gorí ore hoiyum, onoráre lamba gorí ore no hoiyum ze onorár time asé nuksan no fán. Mogor onorá asé fúni baade onorá question gorí faribá, beci time asé añí question or mazé asé diyum. Onorá asé goríba buli acá gorír, añí zeddúr buzí fari eddúr asé hoibálla buli ready así. Ar onorár bútottu ze ekkán mamala asé táile, ar asé onoráttu asé honó ekkán bad feeling táile, honó ekkán hóbor fúnile, inor babote onorá fusár loi faribá, yiánor babote aiccí goi aiccí ekkán sóiyi hondilla de yián asé onoráre añí zanai dibálla asé házir óiyi, ar asé ready yó así. Ze uggwá Malaysia mazé meeting óiye, ibár title óilde ki hoilé Rohingya Solidarity Workshop. Rohingya Solidarity Workshop. Title ibár council or under mazé añára mocuwara goijjí de. Tóile ibáre hone goijjé hoilé Malaysia asé Humanity Malaysia hoó de group ibáye usón goijjé. Baade ibár sáñte sáñte OIC, Bureau Burma office e asé bukon gorí ore Rohingya decór bútore baare asé de beggúnore milai keéngorí Rohingya solidarity ói aibó, hon córotor uore Rohingya solidarity ówa foribó, ki ham gún ehónor time or mazé gorá foribó, hoó de híyanor asé faisala loibolla buli ore meeting ibáre asé Kuala Lumpur, Malaysia mazé gorá giyé. Tarík hísabe zodi hoilé 22 taríkottú 23 tarík October 2015 mazé. Tóile meeting ibár moksud óilde Rohingya solidarity. Kiyór uore solidarity ónan hoilé, Rohingyalla ham gorá foredde hamor issue ókkol asé, Rohingyar asé right ókkol asé, Rohingyar hálot ókkol asé, Rohingyar uore zulum asé, Rohingyar uore haçer marer, Rohingyar uore genocide ókkol ói aiyé. Ei jinisor uore decór bútore adde baare keéngorí ek nozoriya hísabe ham goríbo hoó de híyanolla buli ore ze uggwá meeting Kuala Lumpur mazé OIC, Bureau Burma Office, Humanity Malaysia, ítara usón gorí jinis ibáre goijjé Rohingyalla buli ore, tarálla no ze. Tóile híyan asé kiyór uore solidarity ettefak ówa foredde hoilé Rohingyar suffering, Rohingya duk fadde, Rohingyar issue r uore ettefak ówa foredde, yiánore asé beggúne buzíbolla buli ore meeting ibáre goijjé de. Tóile ibár meeting or moksud óilde Rohingya koum decór bútore baare asé, hítara beggún asé uggwá organization banaibó, ére dhoóñr manúic ókkol tulibó, zimma loibó, híin loi añára ham goijjúm. Endilla asé moksud loi ibá goijjé de noóileyo, kessú manúic héçe bútore uiththé de, héçe bútore héndilla moksud asé buli ore buijjé, buzí baade héndilla moksud hísabe loi zaibálla kucíc goijjé. Tóile híyanore hás gorí añára keéngorí buijjí, añára ére decór bútottu baáttu aiccí de manúic ín, añára honó FYC re banaibálla no, honó uggwá badi bandi dhoóñr manúic tuli ore ítare zimma dibálla no, añára céraf decór bútottu aiccí de kiyólla hoilé, decór bútore adde baare Rohingya ókkole beggúne miliyóre ettefakor sáte Rohingyar ze kessú mamala ókkol asé, inor juab tuaiyóre fúañti ham goríbolla, honikka asé faisala loibolla no, beggúne fúañti ham goríbolla aiccí hoó de yiánore añí buzái di. Tóile ze manúic de asé foóila moksud mozin uggwá organization bandíbo, ére dhoóñr manúic óibo, tóile Malaysiat goijjé de hísabe Malaysiattú manúic golibó, héçe añára tákiyum, héndilla moksud loiyóre aiccí, híyan de asé hítarar dilor uldha óiye. Agor se uldha noóito buliyóre beggúne hotá héntu uiththé de kessú maincé hotá híinoré tulí nuaitó. Tóile híanoré de asé añí héndilla moksud loi goijjé de noó de hétolla, héndilla moksud loiyóre gorá giyé de yían fúnai donor zoriya, ze uggwá party bandí dhoóñr manúic tuliyóre de asé zimma loiyóre ham goríbo, lidar boni ham goríbo, moksud loi accíl, hítarar dilot de asé uldha óiye, híanor mazé kessú maincé de asé politically propaganda óiye. Zendilla propaganda óibo, ó añára decór bútottu baáttu aiccé de manúic ín moksus ekkán de tolla buliyóre, akéri thaimor mazé asé añára mitin ibáre cúndor goríyore hótom gorí di faijjí. Tóile mitin ibár mazé OIC torfóttu honnúa uiththé hoilé Doktor Hasan Abidin buli hoó, híba de asé OIC Minority Departmentor dhoóñr gua. Híba uiththé. Euro Burma ofisottu honnúa uiththé hoilé Haiyong uiththé, Executive Director. Tóile Humanity Malaysiattu honnúa uiththé hoilé OIC r special de asé kuzele diyé de, Ramme zibá banai diyé, Doktor Said Hamid Alba uiththé. Ibá de asé organization hítarar torfóttu hítara uiththé, añára decór bútottu NDPD partittu Kim Ming uiththé, UNDP partittu Engineer Taher uiththé. Oinno parti ókkolore mathai kessú manúic hálotor zoriya uçí no fare buliyóre mone gorír. Tóile decór baáttu honnúa honnúa uiththé hoilé Canada-ttu Nur Hashim bái uiththé, Saudi Arab-ottu Roni loiyóre de asé Pujani loi uiththé, Amerikattu Showkat Ali loiyóre Muhiddin bái loi uiththé, Londonottu Nur Islam sáb uiththé, baade Norwayttu Soid Islam bái uiththé, Denmarkottu Zokoriya uiththé, Netherlandsottu de asé Sajid bái uiththé, baade de asé Germanyttu Doktor Bormin uiththé, Australiattu Doktor Laming uiththé, Japanottu de asé Somin Tung uiththé, ín invite goijjé de manúicor bútottu uiththé deri giya. Aró manúic ekzon duizon uiththé, añáttu de asé nam goli gilói, yián de asé onora mind no goríba buli acá gorír. Toi uninvited sára de asé Malaysiattu uggúa duwá tinnúa sairgúa manúic uiththé. Toi ín beggúne uçíyore 20-25 zon óibo. Tóile ín beggúne de asé mitinor mazé uçíyore kessú añára ham goríbolla fáisalat zai faijjí. Tóile ín baade yó Ruáingar hamoré ettefak sáte goríbolla buliyóre decór bútore adde baáttu oinno lidar ókkolore dhaikkí, ítara beggún aibó hoiyóre de asé wada dil bóle, mani konfrensor workshopor hotá mozin, akéri thaimor mazé no aiyé. Tóile no aiyé de yián tará hoi faribó, tarár mojburan óit fare, noóile Ruáingar hamoré solidarity ettefak hísabe gorónor zoriya de asé tará faida no dókedde óibo, yiánor zoriya uçí no aiyé, noóile honó mojburanor zoriya uçí no aiyé buliyóre buzír. Ar kessú manúic táke, mani de asé dóro, tinnúa sairgúa manúic duñrile, duñri baade dóti akéri fúrai gilé uggúa ek nombor fore, uggúa dui nombor fore, uggúa tin nombor fore, uggúa sair nombor fore. Tóile sair nombor foijjé de íba de asé, mani fraud gore, íbare dhokken gore, pablikore hoó añí sair nombor foijjí duñra duñrir mazé. Tóile pablike question goille, tuñí hozon duñijjé de ére bútore sair nombor foijjé de en hoile, añí hoóde sair zon duñijjé de ére sair nombor foijjí en hoiyóre de asé juab de. Tóile kessú manúic Ruáingar lidaror bútore héndilla yó táile táit fare. Ar kessú Ruáingar lidar ókkol, Ruáingar de asé ham gorí ókkol, activist ókkol hondilla yó táit fare en hoile, honikkáre duñitto no diyóre, nize baze ezzone duriyóre, akéri thaim mazé ek nombor lo. Hozone duri en hoile, ezzone duriyóre ek nombor lo. Tóile héndilla yó óit fare, hálot kisím kisímor zoriya, mani kessú lidar ókkol no aiyé de yiánor mazé, añár dózi nozoriya hoitó sailé koumolla de asé faida no, nuksan óiye. Ar zendilla óibou, ezzon le ezzon wada bonók no bonók, ettefak goríyore ham gorí fari adde no fari, mitinor mazé bilkúl uçón accíl, no uçé, honó ekkán hálotor zoriya. No uçónor zoriya, aró de asé hondilla mamela óiye hoile, mitin ibáre de asé hósara fán kessú maincé de asé goijjé de hé no asé. Ager thaim alhamdulillah, majority zin asé hín ettefakor sáte de asé mocuwara gorí óiye hísabe kessú de asé añára fáisala zaiba. Aró de asé ére kessú jinis añára fáisala zaite zaibar somot de ekkán jinis añí hoiyí de asé, ki hoiyí en hoile, añára decór bútore asé de yó Ruáinga, añára decór baáre asé de yó Ruáinga. Mogor hálot de asé no bone. Ki no bone en hoile, decór baáre asé de Ruáinga hítara, Ruáingar zoriya, hítara facility fa, akkuañiye fa, ar ekkán decór nainganda bonibálla fa, hítara investment fa. Mogor decór bútore asé de Ruáinga hítara, Ruáingar zoriya, hítarar gór fúrai di féle, Zan mari féle, hítarare kemot golai, uaicca tiricca rakí de, akéri thaimor mazé mosjid modorosa bon goríyore, nomaz dua foribálla, elóm cíkibálla dórmor chance no. Tóile decór bútore ar de, decór baáre hálot héndilla asé de tolla. Dini mikkare báfiyore, hondilla de asé, solidarity ettefak hísabe, hon issur mazé keéngorí ham goijjum hoddé yar báfon gan zorur buliyore aññí hoiyí de asé. Yiánor zoriya kessú maincóttu hás goríyore ze kessú participant ókkol de asé, invite goríyore mitinor mazé uiththé, hítarattú problem no. Kessú manúic moksúd loi zetará uiththé, hítarattú yíanor mazé problem óiye. Problemor zoriya hítara yíanor mazé cánti no, cánti no de hísabe mitin ibáre de asé, mani zendilla moksús asé, moksúsor mazé no foóñsi, dusra moksúsot zaibálla kucíc goijjíl, incállah loi zai no fare, añára moksúsor mazé, akéri thaimor mazé foóñsi goi. Tóile mitin híbar mazé foóila sátot OIC special de asé, kuzele zibá asé, Doktor Saiyid Hamid Alba, híba Humanity Malaysiar chairman o, age Malaysiar foreign minister o accíl, híbaye speech diyé, baade OIC minority de asé zibá boro asé, Doktor Hasan Abedin, híbaye de asé speech diyé, Euro Burma office ottu executive director zibá accíl, Mister Hen Yong ye de asé speech diyé. Speech di baade añára de asé kusi kunga soine goijjí, soine goijjí de hér bútore de asé kessú jinis añára faisalar mazé aiccí, hér bútore sóuwan point de asé añára faisalar mazé ai faijjí. Ekkán point faisalar mazé ki ai faijjum hoilé, Rohingyar issue re, Rohingya ókkol beggún ettefak óiyore, keéngorí yáttu aró bol bicí banaiyore ham goijjum. Dui nombor, Rohingya ókkolor ze right ókkol cancel ói giyé goi, full citizen right အပါအဝင်, iín beggúnore abar keéngorí de asé añára faibolla ettefakor sáte ham goijjum. Tin nombor, Rohingya ókkol elóm fori no fare, train nai, ítara community fissá fori giyé goi. Tóile Rohingya ókkol de asé elóm foribálla hondilla de asé añára kucíc goijjum, ar ítarare train diyore Rohingya koumore de asé community gura beggún de asé develop ówan keéngorí goijjum. Sair nombor hísabe Rohingya hás goríyore añárattú de asé dabai gorí no farir, ehón IDP camp or mazé roiyé hér de asé ítarare modot gorí no farir, tóile íbar rasta keéngorí kúliyo. Tóile Rohingya koume ze ekkán Rohingya koumolla ham goríbo, íba koumolla faida ówan keéngorí advocacy goríbo. Ar Rohingya koum zetará ham gorér, activist ók, politician ók, ar community leader ók, religious scholar ók, ítara beggúne nizor gá nize biccác aiyóre koumolla keéngorí goríbo, biccáci keéngorí foida goríyore de asé ham gorí diyanor mazé kamiyabi zai faijjum hoddé yián biccác keéngorí foida goríbo. Yián fañs nombor hísabe añára faisala zai faijjí. Só nombor hísabe Rohingya koumore de asé zulum gorér, hárer, marer, dórer, human right beggún de asé házi giyé goi. Tóile Rohingya koumor human right violence asé, ínore keéngorí añára kagoi goijjum, ínore keéngorí bondo goijjum. Héen hoiyóre sóuwan point asé, añára faisala zai faijjí. E faisalar fúañti fúañti añára Bormar government ore de asé tónsu goijjí. Ki Bormar government ore ki hoiyé héen hoilé, ze eggúa Rohingya koum asé, koum íbar zedún right de asé hári giyé goi, right iín beggún amottú diya zouk. Hér bútore siyasi right hári giyé goi, democracy right process or mazé right or mazé vote di no farer, iín right beggún abar diya zouk. Zedún Bormar decór mazé de asé politically democracy, iín beggúnor mazé Rohingya táa foribó, héen hoiyóre Bormar government ore de asé, añára de asé demand di. Yar baade yó ki hoiyé héen hoilé, ze eggúa IDP camp or mazé manúic ókkol hái diyé loi diyé dukkót óiye, ítarare modot gorá forer, iínor babote honókkan de asé pabonti no lagai, freely di faribálla de asé rasta kúli diya zouk, yíano de asé demand diya giyé. Ar de asé ze kessú de asé crisis ókkol Arkanor mazé ór, iínore bondo goró zouk héen hoiyóre de asé Bormar government ore demand gorá giyé. Toi Bormar government ore arekkán ki demand gorá giyé héen hoilé, ze kessú Rohingya asé, ítarar Rohingyar de asé ethnic right, ítarar full citizenship right, iínore di baade zedún right or babote de asé hári giyé goi, right or babote zedún zulum ór, iín beggúnore abar dibálla buliyóre de asé demand gorá giyé. Baade yó zedún Bormar decór leader asé, dórmor babote, siyasir babote, community r babote, ítarare ki demand gorá giyé héen hoilé, Tuáñra dórmoye zendila cíkaiyé héndila, koum uggúare uggúare zulúm goré, hékarot gorédde, iínoré de asé bon goríbolla tuáñrattú zimma asé, tuáñra yián gorá foribó, yián hoiyé de asé, goríbolla ítararé de asé dhimán gorá giyé. Yá baade ASEAN decóre dhimán gorá giyé, hondila dhimán gorá giyé hoilé, ASEAN or de asé chapter bútore Human Right Declaration asé, héçe 13 nombor article asé. Héndila 13 nombor article mozin Rohingya koumor uore ze zulúm asé, yiánoré de asé ASEAN or chapter bútottu 13 article 13.13 mozin, yiánoré ASEAN ottú gorí dibálla zimma asé de yián, zimma loiyóre gorí dibálla dhimán giyé. Ar zedún ASEAN meeting ó, héçe hár meeting or mazé Rohingyar agenda táa foribó, toón saá rakíbolla bóliyóre de asé, ítararé dhimán gorá giyé. Baade duniya hísabe UN óite B2 ya de asé fañssán dec, OIC, European Union, Japan, India, zedún duniyar dec asé, ítara beggúnoré hoó zadde, dhimán gorá zadde ki hoilé, aros gorá zadde ki hoilé, Rohingya koum ehón elamot, dabe gorát, ítarar de asé, koumor de asé development, torki, ar de asé koumor siyasi de asé capacity, aiyé cín de asé homi giyói de hétolla bóliyóre. Ar yián baade yó ze ekkán cultural right asé, yiánot asé nái de hétolla bóliyóre. Iín beggúnoré de asé gorí dibálla bóli tuáñrattú zimma asé, yián gorí diya zouk zimma mozin yián hoi, hítararé de asé yián dhimán gorá giyé. Tóile arekkán jinis, akéri thaimor mazé Bormar gobormentoré endila dhimán gorá giyé de ki hoilé, mani Bormar gobormentottú zimma asé, zendila UN or chapter mazé de asé hoiyé, US Sardeng agreement asé, ére gobormente sain goijjé, endila de asé treaty mozin, saájjo mozin, PDN saájjo mozin, UN ottú ze resolution ókkol niyalaiyé, hé resolution mozin, ar de asé, Bormar gobormentottú zendila zimma asé, héndila zimma mozin, Rohingyar uore soledde zulum, mani hékarot zulum, maramari goredde zulum, furafuri goredde zulum, dórmo ate Rohingya hotte ethnic nam yiánor zoriya ze zulum gom hár, iín bon goríbolla Bormar gobormentottú zimma asé de hétolla yiánoré bon gorá zouk, zoldi action loiyóre iínoré de asé protect gorá zouk, en hoiyóre de asé dhimán ó diya giyé. Alhamdulillah, héndila dhimán ókkol gorí baade statement ó niyala giyé, ibá de asé Kuala Lumpur, Malaysiar mazé 2015, 23 tarík Oktobaror mazé niyala giyé de. Toi añára akéri thaimor mazé añárar de asé Workshop Rohingya Solidarity r ze ekkán moksúd accíl, issue iínor uore añára decór adde, decór bútore adde baáre zedún politician asé, activist asé, community leaders ókkol asé, iín beggúne miliyóre goríbolla buliyóre faisala zai faijjí. Incállah, yiántu de asé añára zaibolla ready óiyi, añára hínor babote prepare ó gorír, practically goríbolla buliyóre. Uán afsús kái, kessú leader yiánor mazé no ai baade, mani yiánor mazé sáñt no de de yián, ar yiánor mazé sáñt diyóre ekkán zimmaré adai no goré de yiánor mazé afsúsor mazé asé. Baade UN loiyóre dola ói giyé añáttu, UN or bútottu hás gorí UNHCR, Malaysiar boro zibá asé, ibár loi dola óiyore kessú jinis añára faisala giyí, ére añárar koumor documentation, baade right to work, ar de asé dabai gorí faribó de chance, ham gorí faribó de chance, inor babote mocuwara gorá giyé, ar kessú jinis mocuwara gorá giyé, ibáre de asé añára clear gorí no hoir, kiyólla hoilé ze facility zoriya manúic abar de asé neli ai zaiboi, hétolla buli yiánoré yián mazé de asé clear gorí no hoir. Baade UN loiyóre dola ói giyé añáttu, UN or bútottu hás gorí UNHCR, Malaysiar boro zibá asé, ibár loi dola óiyore kessú jinis añára faisala giyí, ére añárar koumor documentation, baade right to work, ar de asé dabai gorí faribó de chance, ham gorí faribó de chance, inor babote mocuwara gorá giyé, ar kessú jinis mocuwara gorá giyé, ibáre de asé añára clear gorí no hoir, kiyólla hoilé ze facility zoriya manúic abar de asé neli ai zaiboi, hétolla buli yiánoré yián mazé de asé clear gorí no hoir. Baade ze eggúa Bangkok mazé añára 29 tarík Oktobar mazé goijjí, ibá hás goríyore fortified right loiyóre Amerikar de asé Yale University hoó de yiánor law school loi miliyóre de asé añára goijjí. Hér bútore yó añára ibá hás gorí moksús óilde Bormar mazé, Bormar government óite, oinno koume óite, ze eggúa Rohingyar uore ham ókkol gorér, mane pabondi ókkol lagar, íba genocide or hoódde híyanore dase, añára dase feiña hísafe, elóm hísafe, tiuri hísafe, or hoódde híyanore confirm goríbar lagi. Íbar mazé yó añára decór bútottu Mastor Anuar sáb uiththé, añí nize baze uiththí, baade NDPT ttu Khin Maung Win uiththé, baade Mastor Yunus sáb uiththé, baade Rocid bái uiththé. Ére añára fañs zonottú tin zon dase speaker óiyore, híyanore añára confirm goríyore elan goijjí. Tóile Yale University ttu yó professor ókkol tin sair zone híyanore dase proof loi elan goijjé, Fortify Rights ottu yó elan goijjé. Toi yíanor zoriya dase añárar moksud óilde ki, ham gorédde yían Bormar government e añára kanun loi gorír héng hoileyó, jinis yíanore zodi mafi sailé genocide or bútore gólor hoódde yían confirm ódde tolla, yían duniyare zanaidde, ei jinis yíanore edduror mazé bondo goríballa duniyaittú zimma asé de yían loiyóre dase gorí zaibálla. Íbar mazé yó oinno leader ókkol dase decór baáttu matail, decór bútottu yó matail, mogor beicca leader ókkol no aiyé genocide elan gorá foredde tolla. Héndilla tor zuba age yó faiyí genocide or babote añára ze uggwá Norway mazé goijjílam, hé time or mazé yó kessú leader ókkol Rohingyalla ham gorór hoódde ítara genocide óiye hoódde yían mukabela goríyore government loi, duniyai loi mukabela gorí hoibálla ready nái de, no de yíanore laf fai giyé, hé time mazé yó kessú leader ókkol no ule. Ehónor time mazé yó genocide or babote ze uggwá international jinis ói aicce, íbar mazé yó kessú leader no aiyé. No ailé yó honó osubida nai, becmar lagedde yían ekkán de, mogor ze kessú asé, dóñr bútottu, gulir bútottu, Bormar government loi mukabela gorí, Rohingya ziín asé iínor sáñti, añára dase Rohingyar uore genocide or hoódde yíanore clear gorí dehái. Tóile genocide ódde hér bútore beci córot ókkol asé, hér bútottu ekkán córot ore dase, añí nize baze dase, academically, elóm hísafe, tiuri hísafe cín gorí dehái, hér uddille añárar maincé buzíle buzíbo, no buzíle no buzíbo. Genocide hoódde yían uggwá koumore totally destroy gorón, ar noóile ek part ore destroy gorón. Tóile añí honnánore dehái, the whole community re dase destroy gorí félaiyé de yíanore añí proof dehái. Tinnán córot loiyóre. Foóila sáte añárar koume dase dórmo hísafe añárar dase dórmor leader e mane de hétolla hodún baána diyóre mosjid modorosa bon gorí félaiyé de yíanor moksud óilde añárare dase dórmo hísafe the whole community re destroy gorí félaiyé. Dui nombor óilde kiyán hoilé añárare búrot aito no de, ar búror mazé bút dito no de de hísafe, siyasi hísafe the whole community re añárare destroy. Tin nombor hísafe ki hoiyé hoilé, añárattu Rohingya fara óileyo, híyanor mazé hókumot goré de íba, Mog Bormattú honó zon dase zimmadar bana, hé farar dase dhoóñr bana de hétolla, íbar moksud óilde Rohingya koum beggúnore dase community leadership ottu hariyóre the whole community re destroy gorér. Tóile uggwá koumore ek part óileyo, the whole part óileyo destroy gorér héng hoilé, íbare dase hótom gorí der héng hoilé, íba genocide or mazé gole de hétolla buliyóre, íba genocide or koumor mazé bilkul goli giyé goi, yíanore dase action ot zaite, uggwá independent dase commission ottu dase amottu dase sunzeng gora fore, UN or under or mazé. Híbaye sunzeng goríyore, añára ze hotagún hoiyí, iín lof faile genocide yían confirm ó, baade action or mazé zai fare. Ehón añára eddur halotor mazé así, edduror mazé añí hótom dase hótom gorí dir, onora dase buzí faijjó buli acá gorír, question táile onora gorí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkani Unity Group or hozorot murubbi báiyain beggúnor matorot salam urdu, alhamdulillah. Janab añárar Zafar Arkani sáb, welcome. One diya asé question fusár goríba, one question goríballa buli gorí onore diya asé dawot diya zar. One line ot zodi inshallah ready asó de óile one question goríballa buli gorí onore dawot diya zar. One lami aiyon janab, e diya asé inshallah onore group or torfótti dawot diya zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Arkani Unity Group or murubbi hozorot ókkol, añárar Rohingya baf báiyain ókkol beggún inshallah gom asó buli acá gora zar. Jazakumullahu khair. Añárar engineer Abu Taher sáb, Allar mazé onor hoyator mazé borkot douk, onor fúti din, onor ahle elom beggúnore dase Allar mazé rizikor mazé ar dase elomor mazé wasiya gorí douk. Beca beci cukuriya, one koumor dase zedún mehnot gorór. Jazakumullahu khair. Añárar coordinate goródde báiyain ókkol, añárar GM sáb óite Arkani Unity r beggúnore cukuriya gora zar. Yar baade añár sual óiye de, añárar engineer Abu Taher sáb ottu añár torfóttu ekkán ekkán sual óiye de ki buli hoilé, añárar injiniyar sáb Malaysia Kuala Lumpur miting or mazé giyé, attend óiye, alhamdulillah. Ibá de asé beci kucíc goríyore, beci dhoóñr dil loiyóre, dhoóñr himmot loiyóre de asé ibáye dec bidece zaiyóre añárálla buli, añárar Rohingya zatilla buli mehénnot tún gorér, inore Allar mazé kobul gorí louk. Toi onor knowledge or mazé añáttu sual óiye de, añárar Rohingya koume, alhamdulillah, onora zibá niki miting or mazé attend óiyo, ibár mazé hotábatta uiththé añárar Rohingya koumor hamolla buli, ar de asé Rohingya koumor ekkán zorurot hoilla hísafe fura óibo de, añárar siyasot hoillar mazé de asé solibo de, hoilla goillé gom óibo de, hé hísafe mazé onora miting goijjó. Toi one decór bútore táko hísafe, one decór bútore táko hísafe añár sual lani de ki buli hoilé, baáror siyasotdar ókkol ziín niki añárar Rohingya koumor asé, iíne ham gorédde, iín loiyóre foijjonto añára hoddúr age zaibálla buli héilla mouka asé, ar hoddúr zai fariyum. Añárar hálot ze siyasotor mazé añárar baf báiyain, añárar Rohingyar murubbi ókkol ziíne niki ze siyasotor mazé ze duniyar e kuna de be kunar mazé fak háiyore fail ókkol zoma gorát asé ofis adalot ókkolor mazé. Iín loiyóre ki añárar Rohingya zatir kessú mufad hásil óibar héilla erada asé, yá mufad hásil óiye, yá añárar Rohingya zatilla behtor ekkán siyasot gorér, yá gorédde híinor mazé kessú kecmakesh asé, yían añáttu baáror siyasotdaror bútottu zainibálla buli mone hoór. One buzí faijjó de híyanor mazé baáror siyasotdar ókkol ziíne niki ham gorér buli hoór añárar Rohingya koumolla, yían ki tará ki gorédde híin sóiyi, yá baáror lidar sáb ókkol, Rohingyar activist ókkol ziíne ham gorér, híinor mazé ki goloti asé, hétolla añára mumikká zaibálla buli rasta no faittí. Yían añáttu onottu zaitto mone hoór. Ar sual óiye de dur, one incállah buzí faijjó buli acá gorá zar. وجزاكم الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Onor question de asé beci great, añáttu de asé eddur no buzí de maincé ettór question ore juab don de asé asan no óibo. No óile yó de asé, añí yó de asé Rohingyar bútore uggwá Rohingya, Rohingyar ham goré de er bútore uggwá Rohingya hísabe añár de asé torjuba mozin ehón añára gorí de torika mozin. Ehón añára duk faidde duk mozin, ki óit fare, ki óit no fare, ki húciyar táa foribó, ki húciyar mazé sáñt diya foribó, kessú jinis mazé sáñt diya no foribó, hoddé jinis yíanoré foila buzí faribálla buliyóre añí de asé zanaibálla házir óiyi. Ehón Rohingyar bútore dui kisimor lidar soler, dui kisimor lidarship soler. Foila sáñtor mazé jinis inor zoriya ham óibo, no óibo hoddé yían faisala zaibar agottú Rohingyar lidarship ore buza foribó. Kessú lidarship, lidar ókkole Rohingya sáñti táki baade decór bútore gulir bútottu, kanunor bútottu, zulumor bútottu, oinno Rohingya báiyainde zendilla duk far, héndilla dukkor bútottu táiyore, mane beci agottú dóti hotá híyanor mazé cúru gorí aijja foijjonto asé. Mamala híyanore cín goríbolla buliyóre. Har fúañti? Rohingya báiyaindor fúañti. Endilla hodún duniyair mazé añárattu lidarship asé. Hás gorí Rohingyar bútottu Rohingyalla de asé hámica sáñt táke. Thaim óre lori no zagói, zendilla mosibot óibo, zendilla hálot óibo, Rohingya koumor fúañti sáñt táiyore híyan goré. Uggwá hé hísabor lidarship. Dui nombor lidarship óilde uggwá lidarship asé añárar koumor bútottu, hondilla lidarship. Hé lidarship híbaye koum ibáre endilla nuksan gorí féle de, koum híba amottor asé bonibálla buliyóre suk duk no. Héndilla lidarship hodún asé. Aró hondilla lidarship asé dui nomboror bútore en hoilé, koum ibálla buliyóre ham goittí goittí mukór uore, zen niki de asé, bol de asé oinor muk en bolung hoó de eriya. Uore diyóre fúçiyóre de asé fori zagói, héndilla mukór uore boiyar uore koumolla ham goré, mogor practically ekkán hamor mazé no táke. Toi dui nombor lidarshipor bútore endilla hodún asé, Rohingya koumore aram banaiyóre, nize adde nizor femililla, nizolla buliyóre de asé faida tuwa. Aram hare bana, Rohingyare aram bana. Dui kisimor lidarship asé ze ehónor thaimot. Tóile ek nombor leadership or zoriya ham goré de híinor zoriya incállah ói zaibou. Ze kessú dase dui nombor leadership loiyóre ham gorér, itarar zoriya ham ói no aibou. Itara Rohingyare dase aram banaiyóre nizor torkire saibou, Rohingya sáñti no táibou, Rohingya añcile añcibou, Rohingya handile yíantu zodi cong gorí zaibou goi. Tóile dui nombor leadership e zetún ham goré iín torikar bútore Rohingyar biyaramore ekkuare dase dabai gorí hom goríbolla kucíc no goríbou, temporary Rohingyare cánti dibou, tinnán moksus loiyóre ehón hoiyí de héndilla. Tóile ek nombor leader ókkole ziyán ham gorér híyan foila cúruttu zodi asé, ehóno híyanot táibou, zendilla dase tuán aibó aiyók, zendilla boiyar aibó aiyók, zendilla dase faní uçíbo uçók, zendilla dase híbar uore mosibot aibó aiyók, komor fúañti yían asé. Ehóno thaim mazé yían gom hoibó, ar thaim mazé yían hóraf hoibó, ehóno thaim mazé policy yían endilla, ar thaim mazé ondilla. Hé manúic íne honódin hotá yían no hoibó, híba honnúaye hoibó hoilé, dui nombor leadership zibá asé, híbaye hoi zaibou. Yían foila sáatot hamor zoriya faida óibo né no óibo hoté yían honóttoró héndilla leadership or dase hamor zoriya ham no óibo de tálla, fottóm mazé dase dui nombor leadership zibá asé, híbare dase sáat donor mazé nizor gán nize nuksanot foóñsi zon goi. Ek nombor leadership or ham goitté ér bútore tuáñttu hokkán córotore báa foribó, ekkán dase Rohingya ethnic identity, ekkán full-fledged citizenship, ére diyán hotá. Diyán hotá dase, diniyanore dase ekkuare fúañti goré de. Ekkán ekkán sira goré de no. Goré de torika uottú uggúa hémmikka aiyé, hémmikkattú uggúa uore aiyé. Hon thaimor mazé hondilla ale torika loiyóre gorá foré hoddé, yíanore buzí fanon betor. Ar kessú manúic decór bútore dorbidor ói giyé goi, ar kessú decór baáre dorbodor ói giyé goi. Ze zere zendilla dorbodor óiye, jinis yíanore dase, hítara ze ziyót foóñsiyé mazé kanun hísabe tái faron gán. Tin nombor, kessú manúic Bormar Rohingya de tálla, Bormar full ethnic de tálla, full citizen de tálla buliyóre, hítarattú Borma táibolla right asé, yíanore fenti gorón. Agor sedoti héndilla mouka no den hoilé, hítara duniyair mazé honó zagar mazé permanently tái faron. Tóile jinis iín ze ekkán ethnic issue asé, ze ekkán full-fledged citizenship asé, diniyan fúañti ekkuare dase gorá foré. Ehón hoibó noóile uottú gorá foré, noóile fisóttu gorá foré. Ei jinis ziniyan decór bútoror dase leadership sára decór baáre zaiyóre jinis yían ói no fare. Yían decór bútoror maincór zoriya yíanore ekkuare bo gorá foré. Ze ekkán legal stay asé, yíanore dase ze dorbodor ói giyé de manúic, yían decór bútore adde baáre miliyóre gorá foré. Ze ekkán dase third country ók, oinno duniyai bóle honó ekkán mazé dase, mani dase permanent settle ówa foribó insán hísabe hoddé jinis yíanore, decór baáror maincé ar diga usón goríyore, decór bútoror maincé dase bembu gorí gorá foré. Ze ekkán right of return asé hoddé jinis yíano, decór bútore adde baáre miliyóre gorá foré. Tóile overall ham iín boniyadi decór bútoror leadership dase bicí aiyé zí goré, yíanor zoriya dase boni aiyé, mogor torika, torikar bútore ówa foribó. Ehón hoiyí fán, ze eggúa Bangkok mazé genocide elan goijjé, ze eggúa Norway mazé añára genocide elan goijjí. Kessú leader héçe zaiyóre mukabela goré, kessú leader mukabela no goríyore dui nombor leadership ot tái zagói, baáre guzore. Tóile yían onoráttu buzí fara foribó, genocide keña gorí yían confirm goitté international investigation ekkán ówa foribó, UN or mandate or bútore credible. Yíane confirm goijjé hoilé yíanor mazé action zai fare, ICC zai fare. Arekkán yíanor mazé dase, arekkán jinis kiyót zai fare, R2P to zai fare. Tóile iínor zoriya dase gorí aitté baáror leader or dase zorur. Mogor ek nombor leadership or bútottu ówa foribó, dui nombor leadership or bútottu no. Ham iínore boni aitté amottú public ottú yó zimma asé. Public ottú zimma asé de kiyólla hoilé, Rohingya koumolla ibá mozolum koum, genocide ot asé de hétalla buliyóre, duniyair mazé zetún koum asé, beggúne Rohingyare modot gorí fare. Feraye ki Rohingyare modot no gorér né? Héndilla Rohingya no ói baade yó Rohingyar hamore gorí fare. Mogor Rohingyar koum no óiyore, Rohingya koumor dase théng bái zagói de leadership ot zaiyore dase hítara théng golai di no fare. Yíanor mazé public ottú sáñt no diya foribó. Tóile Tóile Ruáingar ham goijjé hoiyóre, Ruáingar mosoláre hítara fáisala di no fare. Fáisala der en hoilé hítara dui nombor lidarcip olla buliyóre gorédde, Ruáingare invest goríyore, Ruáingare invest gorí nizor faidalla goríbo de hétalla buliyóre. Añárattú asé pablik ottu húciyar, honnán húciyar hoilé Ruáingar mamalare Ruáingattú be fáisala diya foribó. Ham goittí beggúne Ruáingalla gorí di fare. Tóile eddur mazé one juab faiyé buli acá gorír. Assalam. Onora zedúkku Rohingya leadership ókkol giyó, onora kessú eçe mutalaba timbiya goijjé de táibo, kintu hon sissánoré tará asé lakken goijjé, hon sissánoré tará ahámiyot buzíyaré, yíanoré account e fo goríbolla buli tará asé onoráre, ki hoó, biccác diyé, cánti diyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Añár dóilla uggwá endilla nakis maincóre onora lidar ókkole eto zodi question gore, añí kengori juab diyum, añáttu de asé niyai cúddo bon ói zargói. Mogor añí kucíc gorí juab di saiyum. Zoi onora de asé añí buzái no zainleyo buzí loi fariba buli acá gorí. Ibá gonzing óilde Rohingya Solidarity Workshop, kiyór uore, issue r uore. Hétalla buliyóre hono member ókkolor dase goríbolla no de closed door meeting. Ehón hoiyíban uninvited kessú manúic kúniukká hen loiyóre uçíyóre eçe dase hotá iín dase tessá loi zaito sail diri, moksúsottú loi zaito sail. Yíanor moksús óilde ki hoilé kessú maincé meeting ibáre dase success no óiyore fail óibolla kucíc goijjé, dui nombor leadership or bútottu. Even though añárar media ókkole ar vision asé, tará bicí kucíc goijjíl, hono media re yó goilto no de. Héndilla Malaysiar government or SB asé, Bormar dase SB asé, Interpol asé, itará yó dase doradar bare bare bicí bák honikkare goilto no de. Hítarar loi dase meeting or bútottu kessú maincé niliyore sual zuab gore, inform gore, meeting or maze ki faisala gore, ki hoó de yían, mogor direct tará fúnibolla chance do no, hétolla ibá sorof closed door meeting, confidential, Rohingyar babote kiyólla goijjé hoilé, ehón Rohingyar organization ziín ókkol asé, iínor ettefak, iínor hamor zoriya Rohingyar halot no bodolibo, boni no aibó de hétolla. Ek nombor corotor maze asé de Rohingyar bol iín, affuy lla ók, community lla ók, leadership lla ók, ibáre keéngorí yáttu aró mozbut goríba, hoó de yíanoré foila sadot faisala óiye de. Dui nombor maze Rohingya ham gorédde híyan, Rohingya ham gorédde ítarattú ekkán biccác aá foribó de torikar bútore yíanor zoriya Rohingyar mosola hól óibo. Héndilla ekkán jinis keéngorí banaiba, hoó de héndilla jinis policy asé. Ar tin nombor maze Rohingyar de asé right, citizenship right ar de, full citizenship right de, ethnic right together híyanore, mani full citizenship right of Rohingya hoó de under gonzing or maze keéngorí dase reinstate goríba hoó de jinis híyanore dase addiga goijjé. Toi hétolla buliyore yíanore kessú maincé dase success no óiyore sodor bodor óibolla kucíc goijjé de, héndilla be asé de, incállah, iínore dase addiga gorí zaiboi, iínore akkuañte bo goríbolla buliyore, añára baáre dase kessú zimma loiyore, añára dase Said Alba loiyore kessú ham gorír, oinno affuasi loiyore yó ham gorír. Toi iínor babote kessú ham goríbolla OIC ttu dase kessú delegation affua ókkol dase Bormat aibó de yíano dase faisala asé. Yían dase tarár e dhakottu tará gorí zaiboi, añárar e dhakottu añára gorí zaiyum, ar e dhakottu genocide or e dhakottu yó añára dase international community loi gorí zaigoi, moksus ekkán loiyore incállah héndilla dase radical action hodún dase goríbolla dase añára step loiyí, goríro. Ze ekkán fonnal babote asé, itarare dase online course diye de Malaysia Foundation University ttu dase course di belai time mozin dase itara samoi fiye goríbo, bade Malaysia University degree dibo, endilla program o dase añárattu faisala óiye, yíano dase añárar process or maze asé de. Eddur hoile one buzi faijjo buli aca gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Janab de asé Yusuf, e Rohingya sáb, one question goríbolla buliyore dorhas goijjon de asé group ot. Incállah lami fariban. Ehón onore dawot diya zar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Arkan Unity group or báiyain murubbi hozorot ókkol, Allah pake beggúnore gom raikké buli aca gorir. Alhamdulillah, Allar beci beci cukuriya. Yar bade añárar engineer sábor cukuriya. Yar bade añárar group or coordinate goredde báiyaindor beci beci cukuriya. Yián dil sáf gorón, añár matár demak sáf gorón, taki injiniyar sáfe añár sualoré, añár bútore asé de hosaragín sáf gorí dibou buli, sóiyi dahái dibou buli añí acá ummid gorómor. Ji, macállah, tabarakallah, injiniyar sáfe uottún zedún bóçi ókkol babote añáráre cín lencá diyé, yar baade yó, yar age age yó, zeçé zeçé niki koumi bóçi, koumi hotábattara, koumi fikir, zetó zagat boi aiccé, hoçé ki ki óiye de, e kutturoti añáráre zanai diyé, beci beci cúkuriya añárar injiniyar Utai sáfor. Toi añí ekkán zagar mazé fúnni de, zibá Thailand, Malaysia bóçi mazé. Ida asé Rengunottún manúic zai, Dhaiduñror bútottún sair zon fañs zon koumor lidar asé de, hér bútottún e zaiyóre koumoré niki besi aiccé. Koumoré de asé hér foijjonto bóçi mazé hail kat loibálla buli kemping goríyóre bóçi mazé gorí aiccé. Toi baharhal añár question óilde dur, ziyán niki maincé, ze hodún maincé hoór, ki laine hoór, hoiyé de manúic ín Rengunottún uggúa mojlisor mazé 400 hañsahasí manúic asé de ekkán zagar mazé. E hotágan fúnni, tóile híyanor cín lencá ganai hondilla añárar injiniyar sáfe de asé, ki nam buli hoó de, keén besi aiccé de. Ar injiniyar sáfor hotáttun beci de yián to dahá no zar. Age yó Rohingya, muúntu yó Rohingya, ehón ó Rohingya. Te ere bútore añára Rohingyare besi aiccé hoi, bái ene hoi aidde. Yián ekká bari añí zanibálla sair. Assalamu alaikum. Yián de asé hás gorí añí hoitó sailé kiyán hoilé jinis yián añí yó fúinni. Yián de asé politically propaganda goré, ze eggúa ehón añára step loiyí, añárar ettefak, añárar afuesi de ehón de asé ham ibár zoriya no, ibár añárar de asé mozbut gorá foribó hoó de hétolla buli ore. Ze nombor, ze tará de asé dui nombor leadership loiyóre, Rohingyare de asé aram banaiyóre nizor faidalla de asé kucicot asé, hamot asé. Rohingya no baade Rohingyar faisala de. Endilla maincóttu ocánti aigiyé goi, Rohingyar ham zodi practically step ot aile, tarár de asé business yián bon ói zaiboi. Hétolla buli ore, kessú maincé ze thaimor mazé añára RNC gorá foribó, héen hoiyé de thaimor mazé RNC re de asé lakké no goré de manúic híine. Ze kessú manúic Rohingya asóli no, manúic híine miliyóre siyasi hísafe ze ekkán RNC decór bútore uggúa goijjóm, baáre uggúa goijjóm hoi faisala goríyore, decór bútore asé de hítara MP r bútottu RNC laibó, komolla hoiyé de hítarar loi mili ekkán mocora goijjílam de, goto 3 mac, 4 mac age, héçe medde maijjé de foto híyanore loiyóre, mani Bangli banor hotte ekkán propaganda goijjé, foto híyanore to zodi tuñí nek goríyore sailé hon tarikor foto de yián tuñí hoi faribá, goto de asé 4-5 macor foto re, híyanore deháiyore ekkán propaganda gorér, Rohingyare invest goríyore, Rohingyare invest gorí, nizor faidalla buliyore, Rohingyar ham no bonibálla block gorédde ze. Dui nombor, ze ekkán Facebook or mazé statement niyalar, híyan de asé Rohingya no de maincé, Rohingyare de asé faisala diyore, Rohingyar ham no bonibálla buli ham yián gorédde. Tóile asóli Rohingya honíkka no gorér, dui nombor leadership ottu ze manúic gún de asé ham gorér, ítara yián de asé politically propaganda gorédde. Tóile ze maincé propaganda gorér, ze maincé inform goríyore de asé Rohingyare beser, ze maincé Rohingyar ham muúmikká no zaiyóre de asé business ore rakíbolla kucíc gorér, ítarattú ekkán de asé, hér endilla mocora goijjé de ekkán de asé, voice ore dibolla demand goille behétor óibo. Toi de asé yián sóiyi né golti yián onora hoi faribá. Ar foto gánore check gorí so, hoóñttiyar foto de yián, RNC r foto yián, yiánore estemal gorí, hoddúr koumore de asé business banar hoddé yiánore buzí faribá. Yiánor mazé de asé buzí faribálla, sóiyi zanibálla buliyóre, añára de asé inor babote de asé statement niyalaiyí, ehón statement gán de asé onore foóñsai dir, yián buzí faille, yián foille motor one de asé ki soille de yián hoi faribá, baki gún siyasi hísabe koumore beser hoddé yián one buzí faribá, ho kisimor maincóttu ek nombor de asé Rohingya no óiyore Rohingyar faisala der, Dui nombor, Rohingyar ham óile de asé business boni zaibo de, etolla ham iyanore block goitto no der. Tin nombor, yar age yó hoilam, Rohingya hoi diba time bade etolla Rohingyar fotta de asé beggún hoçé ówa foribo, decór bútore ówa foribo. Ere moijje, ere óiye de óile íba eriyar time bade ówa. Rohingya bidecóttu goille de no de etolla. Tóile añárar bútore UCC kain goríyore Rohingya generation no de endilla hodún maincé, endilla jinis inore propaganda gorer, iyan de asé koumore nuksan gorer de, in bilkul sóiyi no, in beggún siyasi hísabe gorer de. Hondilla maincé gorer hoddé one buzí faribá, añí ehón statement. Serof héçe zodi Bangli hotá uiththé né no uçé, koumore beiccé né no bese hoddé, yiánor ekkán abas honíkkare zodi proof dahái faillé, yián óilde sóiyi. Hon ekkán abas sára, hon ekkán proof sára hoódde yián, agor furan fotor hodún nokoli loiyóre de asé nize business goredde yiánore koum no buzedde, koumore de asé sárme aró duk dibálla buliyóre. Agottú hoiyum, dui nombor leadership ókkole decór bútore ar de baáre kessú mili, ar meeting ot uiththé de er bútore kessú maincé miliyóre, ekzon duri foto malaibálla, noóile sairzon duriyóre sair nombor foijjó hoddé yiánor de asé proof goríbálla buliyóre, jinis yián koumolla buliyóre propaganda goredde, yián bilkul sóiyi no. Hon ekkán proof nai, yián ekkán proof dahái faillé yiánolla keén gora zaibo. Ar de asé meeting or maze añára ze hotágun hoiyum bina official statement niya lagi, yián ehón de asé añí tuli dir, onora fori faribá. Hétolla Rohingya community ttu yián huciyar ówa foribo de, Rohingya gas lagaiyé, gas íba lagai gula dóredde thaimor maze kessú maincé gas íbare haçi féliyóre, gasor maze dóijje de gula íba de asé Rohingyare hábaibolla kucíc gorer. Mogor gas undú ki gorí diyé? Haçi di féille, hoóñtte zodi diyé, goto bout bosór agottú di diyé. Héndilla maincé siyasi banaiyóre, hodún group manúic loiyóre, ehón hoiyé de hok kisímor maincóre milaiyóre, yián goijjé de ze, yiánor zoriya de asé koumore mumikká zaito no dibálla. Zendilla zaito no dibo no dók, añára ódde Rohingya, nize yó Rohingya, nizor foddada yó Rohingya, beggún ere óiye, proof óiye. Hétolla buliyóre, añárare honó endilla Rohingya no de koume block gorí no faribó. Honó next no de koume de asé añára block gorí no faribó. Rohingyalla age yó goijjí, yá yó gorí, sárme incállah Allah toufik dile gorí zaiyum goi, zetodin hoiyat asé, etodin Rohingya sáñti dáiyore no. Dui nombor hotá, hondilla maincóre héndilla hotá hoór hoddé yián onora buzí faitté. Commission e añárare de tíyaito no de election or maze. Beicca manúic beggúnore hoódde ki, tuáñrar bafma ete cúitta no, tuáñrare biyaiyóre thaimor maze. Héen hoi reason loiyóre election ot tíyaito no de. Mogor incállah engineer Taherore government e yián hoi no fare. Honó reason dahái no fare, tíyaito no de de yiánolla buli, bafma ete cúitta óine no, nize ete cúitta óine no. Serof ki hoiyé de, tore de asé, tui aiyí címbiya zunno tore búrot tíyaito no dilam. Héen hoiyóre officially juab diyé, juab yián ehón añí tuli dissí onorare zanibálla. Tíyaito no de de héçe dua Rohingya koum loiyóre hondilla bec kom de yián ar zon loi onora zanibálla tuli dissí. Tóile dui nombor propaganda onorare zai, ze thaimor maze añí election or nomination tulibálla Mondo giyí, hé thaimor maze yó manúic íne de asé propaganda goríyore, Bangli banaito Mondo giyé, héen hoiyóre hotá hín hoiyé, hín sóiyi óine no, onora ehón añí ehón tuli di, añáre búrot tíyaito no de de, añár bafma ete cúitta no, añí ete cúitta no hoódde, héndilla ekkán reason dahái no fare, Serof tore hoódde añára check gorí sailam, tui búrot tíyai no faribi, tui qualify no, héen hoi juab diyé de yián. Official letter de asé, original onorare dahái, tóile hítara loi. Tóile dui nombor propaganda onorare zai, ze thaimor maze añí election or nomination tulibálla Mondo giyí, hé thaimor maze yó manúic íne de asé propaganda goríyore, Bangli banaito Mondo giyé, héen hoiyóre hotá hín hoiyé, hín sóiyi óine no, onora ehón añí ehón tuli di, añáre búrot tíyaito no de de, añár bafma ete cúitta no, añí ete cúitta no hoódde, héndilla ekkán reason dahái no fare, Serof tore hoódde añára check gorí sailam, tui búrot tíyai no faribi, tui qualify no, héen hoi juab diyé de yián. Official letter de asé, original onorare dahái, tóile hítara loi, oinno maincór loi aile hondilla de asé, Rohingyar bútore de asé, hoddúr de yián onora buzí faribá. Añí de bái eddur qualified manúic no, onor question ore de asé añí kucíc gorí, onore buzáiyi, one buzí faijjó buli acá gorír, one eddur maze de asé dilore di faribá buli acá gorír. Siyasir maze beci propaganda ó, one hoi faribá, Yar agottú yó Hásan Husen tarare de asé, uzu lorai mazé óiyore, hone keéngorí haindil hoddé yián one hoi faro, ehóno de asé héndilla halot añárar koumor uore soler, añárar halot zendilla solibó solók, añárar pablike beggúne húciyaror sáte añárar fáisala añárattú gorá foribó. Dui nombor proof onore añáttu deháite mone hoddé ki hoilé, yar age 1971-or agottú Bormar saiyó saidor mazé honó Bangli hoddé yián no accíl. Ze thaimor mazé Bangladec boinné yiántu dóti gobormente de asé, añárare de asé Bangli banaibálla kucíc gorédde 2015 foijjonto. Macállah, aijja foijjonto de asé Bangli banai no fare, añárare no faribó. Tóile maincé Bangli banar hoddé yián onottú biccác aiyér né? Ruáingar honódin Bangli banai no faribó, zetodin añára Ruáingar mazé tái zaiyum boi. Tóile iín beggún propaganda de yián one buzí faror, Ruáingare gobormente de 1971-ottú cúru gorí 2015 foijjonto ki gorí no fare, engorí marer, hárer, zolar, boluk zulum gorí baade yó Bangli banai no fare. Kiyá Ruáinga Ruáinga tái zaiboi, Bangli Bangli zaiboi de. Eddur hoilé one buzí faijjó buli acá gorí. Toi iín beggún propaganda, onora dil sáf goríyore Ruáingar ham giyar mazé ettefakot tái zaiyó goi, incállah añára kamiyab óiyum. Torikar bútore, dáiyore no. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya injiniyar sáb. One ottú de asé ekkána sáf gorí diyé. Añí de asé foila ibá de asé boitók internationally oinno honó uggwá apu asíle onorare fíkka gorí alap gorí de asé endilla dahái diyum buijjílam. Fore de asé one de asé Rohingya solidarity, ki hoó, onar Rohingyar murubbi ókkole de asé, endilla uggwá boitók goijjé de yián de asé detail gorí buzái diyé de, añára cánti óilam de. Ar genocide or uore kanunor bútore amiyazu táke de data ekkánor mazé hé manúic hín amiyazu ókkole zodi me pe baingó sung sung gore dóite gele, tarare dito no dóite gele, tarar nizor leadership ore basi cunito no dóite gele, koum hín honnín, zine niki yar agottú zedukkún election ókkol óiye, hínor mazé pabon gorí asé de uggwá koum. Héndilla koumore ehón, aiccé tará de asé government e, ducmon ókkole dhoilla bodhoilla kanun ókkol banaiyaré ói, dhoilla bodhoilla kanun ókkol loiyaré ói, ehón añárare bút diyaré mahárum gorí felaiyé, añárar leadership tuare, añárar leadership cunare, basare hótom gorí felaiyé. Yián ekkán genocide or bútore pabon goré né no goré, e siccár ekkán zainto mone hoó ze. Ó yiánor babote yó nagan takai hoddúr sóngcok gorér, añára bút di no farir de yián, no, tará no lodde yián, tará ducmon ókkole saá de hé torikar mazé zaiyaré añára bút no dir de yián, eddúr mazé di no faillé yó, yián eddúr naingeré añárar omiyom asé né nai. Añára bút di no farir de yián ki yiánolla sung sung or ehón, añárare, añárattú bút no lodde yián, zani fúni no lodde yián, ducmoni gorí no lodde yián, genocide or bútore gole né no gole, e siccán ekká buzái dibo buli acá gorí. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor question ziba asé, iba de asé academic question. Etolla buli ore añáttu de asé academically de asé yiánor juab diya foribo, one buzí loi fariba buli ore añí kucíc gorí. Genocide mafe de héçe bútore hokkán corot asé. Hokkán corot bútore añí de asé tinnán corot ore hoiyum, one sual loi ore talukot asé de tinnán corot. Ekkán corot óilde ki uggwá koum, ekkán koum iba asé, de híyanor mazé asé. Asé de híyanore koum híba nái hoiyóre inkar gorón. Koum asé de híyanore nái hoiyóre inkar gorón. Existent, for example, añára Rohingya koum eçé así. Rohingya koum nái hoiyóre inkar gorér, ehón añára decór bútore así to, duniyait así. Koum híba nái hoiyóre inkar gorón, híbar right ore sóngcong gorón. Yiáno genocide bútore ekkán corot. Dui nombor corot óilde koum uggwáre noóile hodún koumore part ore mani punzan temme gorón. Añára beggúne Rohingya hoóir, government e añárare Bangli hoiyóre brand gorér. Ibá symbolization buli hoó. Tóile jinis héndilla gorí no fare, international law mozin o genocide or principle bútore. Héndilla symbolization hoiyóre de asé, añára de asé punzan temme gorón gán, yiáno ekkán corot genocide or bútore. Arekkán jinis añárar dase standard banai felon. Añára eriyar native, añára eriyar thaiyonda, ói baade yó añára sur gorí aiccí de illegal immigrant hoiyóre, añárare standard foóñsai uggúa ki gorér ítara? Thamme gorér. Héndilla corot híin ó genocide or bútore asé, iínor dase document ókkol dase ehón complete ready óiye. One hoódde right híin deny gorédde ere bútore goli aiccé ze. Eddur hoilé one buzí faijjó buli acá gorír. Tóile añára genocide ze conference ókkol ehóno thaimor mazé gorí aiyír, iín dase international dase P5 group or dase kessú icára asé majority r, iínore dase profile banai document añára dase ready gorí rakír, thaim uore iín jinisore estemal ói aibolla dase torika ókkol asé, torika ókkol dase banaiyóre ready gorí rakí, thaim uore iín jinis estemal ói aibo ze. Mogor torika loiyóre za foribó. Añí hoiyí de torika loi za foribó ze, incállah ói aibo, international or mazé, foila yiánor mazé beci giya goittó, genocide no hoiyóre iín goittó, añára Norway conference ottú cúru gorí, aijja foijjonto Bormar government bade honó academic maiya cíñ ókkole government e dase genocide no hoódde yiánore refuse gorí no fare, deny gorí no fare de halotor mazé aiccé. Ei hísabe international dase academic dase governmental organization or approach hondilla asé hoódde yián one buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi macállah, ar uggúa báiyoré dahá zar question olla buli yóre, Rohingya añára de asé, Onkin sáb, janab, one de asé question goríbolla buli yóre, tacrif loi aiccí faribá, añárar janab, añárar murubbi sáb, engineer U Tahir sáb, incállah, line ot mojud asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkani United Group or daidor ar murubbi ar fottí uggúa báiyain ar añárar zedún leadership ókkol asé, alhamdulillah, onora aram asó buli acá gorí, alhamdulillah, onorar duaye añára yó bekkún aram así. Te hás gorí añárar group or engineer Tahir sáb, one dase ne group or maze nilibare añárare zedún hotábatta ókkol hoiyó fúinni, alhamdulillah, cúkuriya. Toi zedún hotábatta ókkol onottú sual goijjé, hínor juab ókkol diyaccó, híno fúni faijjí, alhamdulillah, beci cúkuriya onore, jazakumullah khair. Toi hás gorí añára uán ehón sámmotte ziyán election aiyér, fottí uggúa mane ki zedún Borma, añárar yar maze, Bormar maze party ókkol asé, toi party dase ne beci party asé, er bútore bekkúnottú bára mane ki Awami party duwá asé, toi mane Singo de NLD. Toi ere añára fottí uggúa báiyain ground or maze asé re híne beci ekkán perecanit asé re, ki buli hoilé, añí uti fottí uggúa báiyain ere maze asé re, añárar ere, Arkanor bútore beci maincé perecani gorí de uán. Ek nombor dase ne onora zedún añárar MP ókkol asé, ekzonor burottí ene fari yián. Te ar dusra dase ne duwáta party beci ehón top ot soler, hére soler. Toi duwáttu to honó uggúa mane ki ere añára ya gorí de ere duwáta honó uggúa to nai óibo. Toi añára uán zainte zainte onorar mane ki knowledge or bútotti añára uán beci acá ummid gorí zainte zainte ki buli hoilé. Toi zimba niki Lacia Soya ehón Singo party asé, íba zodi se nai óile, te añárálla ki ói aibo? Asé zodi se NLD zodi se nai óre buli hoilé, te añárálla honó kessú óibo né? Toi yián ekkána gorí añára beci acá ummid gorí yián zainte sair. Toi kiyólla buli hoilé añára aijja 2, 4, 5 bosór, 4 bosór ói zar goi ere. Toi perecani gorí gorí así. Toi sámottí aiyér de election no bare haune bekkúne mane ki acá gorí de, e election or maze kessú óibo bollan, kessú óibo bollan buli bekkúne election udu sai asé re, ek nozore bekkúne election, election buli hoidde na sai así. Toi khair, kuwala to nai, bút di no farir, no farir. Te election ibar maze honó uggúa zodi se zitte buli hoile, honó uggúa zodi se nai óiye, te yá to kengeri nai óiye, yá to mane ki NLD nai ók bola, honó uggúa to nai óibo. Te añárálla honó ekkán ki át acá ya óibo, yián ekkán beci añára zainte sair, onorar tin hás gorí. Te añár hotár maze honó ekkán búl cúk óile, te Allar waste maf gorí diba buli beci acá ummid gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor question ode añár maze kengori juab dim añí hoi no farir. Mogor añár ekkán ziyán buza asé, yiánore dase añí dibolla kucíc gorir. Kiyán hoito saile, hás gorí ore ehón añára hálot así de yiánor maze añára razi así né nai? Ehón hálot asé de yíanor mazé añára dukkót así né nái? Tóile añára yíanor razi no táile, ehón hálotor mazé añára de asé dukkót en hoilé, añárattú hálot yían bodola foribó. Tóile hálot bodole de ér bútore ekkán jinis kiyán hoilé, beggún no, ekkán jinis kiyán hoilé ekkán elekcon. Tóile elekcon ibár mazé hálot bodole de yíanor mazé añárattú mehénnot gora foribó, kucíc gora foribó, sáñt diya foribó. Agor se zodi hálot no bodole de yíanor mazé zodi añára sáñt di, añára de asé yíanor mazé mehénnot gorí en hoilé, añárar de asé hálot no bodolibó, endilla hálot añárattú tái zaibó goi. One buzí faijjó buli. Zeén niki ehón Bormar siyasi elekcon zita no zita, kiyóre de asé icu banaiyé Rohingyar adde, Rohingyar adde Islamore. Ze partiye Rohingyar adde Islamore de asé saport gore, hór parti ibá bút no faibolla buliyóre de asé tóre raottú kempen gori aiyé. Icu banaiyé de. Tóile añára Rohingyar icu de asé ehón ki óiye, nizor ekkán moksúsore hásil goríbolla buliyóre Bangalization hoódde, Bangali bana no bana hoódde, yían ekkán de asé icu óiye. Tóile icu diniyanore forok goríyore buzí fara foribó. Tóile añárattú changes lagér, iín beggún siyasi hísabe icu banaiyé de, iín de asé nizor moksúsore hásil goríbolla. Government yó ibáre siyasi hísabe icu banai raikké, nize de asé power mazé aibólla. Tóile añára de asé elekconor hálot de asé hondilla asé yían zanito mone hoilé, Bormar mazé de elekcon age beci óiye. Mogor añára Rohingya koume elekconot bút di farir, bútot tíai farir de yían cúru hoóñtte zodi óiye hoilé 1936, 1936 elekcon óiye, 46 mazé óiye, 51ot óiye, 56ot óiye, 60ot óiye, 74ot óiye, 78ot óiye, 90t óiye, 2010or mazé óiye. Tóile beggúnor mazé añára bút di faijjí, bútot tíai faijjí. Honó elekconor mazé uçí aiccé de MP thaimor mazé añára de asé endilla hálot no boni, añára bút di no fari de hálot no bone, añára bútot tíai no fari de hálot no bone. 2000 elekconor baade be uçí aiccé de government adde MP hínor andaror mazé añárar hálot endilla ói aiccé. Yían onora clear gorí buzí faron betor. Hétolla añárattú de asé ekkán changes bodole de hálot ekkán añára de asé sáñt loiyóre kucíc gora foribó. Tóile yían buzí diyó, ehón Bormar kanun mozin zedún 664 zon MP asé, union levelor mazé, ar tainna BNR mazé municipal assembly ókkol asé, beggúnor mazé asé 25%, 25% military level. 75% be bútot de. 75%or mazé 30% asé BNR ókkolor zagar mazé, tainna ókkolor zagar mazé seat asé. Tóile tainna ókkolor zagar mazé, tainna ókkole de asé, ítarare bút dibo, héntu ar diga duwa party asé, USDP asé, NLD asé, ítara yó kessú faibo. En hoilé hom az hom de asé, tainna party 20% tarar komore tara dile, tóile ahir héntu de asé 10% be fodde. Hé hísabe 55%ore be hone de asé NLD loiyóre, hon de asé USDP loiyóre, ami azu loibolla kucíc gorédde zuwa. Toi onor sualore zodi añí buzái di no faillé yó one kucíc gorí buzí loiba buli acá gorí, buzí fariba buli yó de asé mone gorí de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile de asé, hér bútottu zodi hone beci fa hoódde yían, uggúa government banaite 50%, 51% failé yó íba government boni fare. Agor se zodi 55%ottu 5% zodi USDP party fai zagói, 50% be NLD faibo de, government boni no faribo. Tóile hé thaimor mazé 50% NLD fai de íba loi, tainnar bútore asé de, 20% íba loi, 70% loi milile government boni faribo. Tóile wada hottú zodi amotto USDP ye de military 25% loi miliyóre 26% zodi fa, ítara yó government banai fare. Tóile possibility ehón héndilla asé. Tóile ekkán jinis government banda, ekkán jinis government híyan sala. Tóile Bormar kanun mozin uggúa kanunore bodolti 75%or uore MP ye razi óile híba de asé kanun bodoli fare de. Tóile endilla de asé kanun ibá bodola forer hén hoilé NLD ye government bandile yó 25% military roigiyói de hétolla buliyóre kanun uggúa bodolti lagedde bút hédun ói no fare, óite asan no. Muckil asé, Mogor government bandi faribo. Endilla ekkán halot. Tóile government bandi baade dec salaite yó tinnán ministry asé, Bormar decór razaye keéngorí no fare. Ekkán kakoye wenji defense minister ziba asé, ibare military ttu diya fore, military ye de ibare honike razaye tamadaye keéngorí no fare. Ze uggwá home minister asé, ibare yó de asé, tamadaye de asé, basi no fare, ibare yó de asé, military ye basi de. Ze uggwá border affair ministry asé, ibare yó de asé, minister asé, ibare yó military ye basi de. Toi tinnó minister de asé military atot. Tóile ehón buza forer de, ze uggwá home ministry asé, home ministry asé, ibar under or maze police, military, nasaka, VDB, beggún ibar under or maze. Tóile fara ce ya uguta, miyone uguta, KIA uguta, PNA uguta, zin asé, ine beggún home ministry under or maze. Agor se zodi home ministry zodi support no fare óile, dec salaite yó muckil asé, aró subum óit fare. Endilla halot asé. Tóile ekkán changes ówa foribo, changes iyanor maze nize golibolla de asé chance táa foribo. Tóile ehóno time or maze añárattu de asé hono ekká hottí goliyóre kélaibolla chance nai. Tóile añárattu hétolla buliyóre jinis ín añára siyasi de asé uzon fán ham ín gora forer, hono ekká hottú de asé changes ekkán goribolla buliyóre añárattu de asé mani weight ot ekkán uzon loiyóre ham ínore gori aiyí de zuwa. Ín asanor sáte ói aiyé de jinis no, onora zendilla Facebook ot dekór, maincé hoór, hínor zoriya asanor sáte ói aiyé de jinis no. Hétolla buliyóre añárattu de asé húciyaror sáte weight asé de, uzon asé de ekkán siyasi loiyóre rasta zin bon ói giyé goi hínore kúli bolla de goli faille, incállah añárar jinis boni aibó, añára goli faijjum de yó endilla halotor maze mouka ói aiccé de. Toi eddur hoile one buzi faijjó buli acá gorí, election or bútore asan no óibo, ín election baade asé ói aibó.